Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk sanak-sanak Ambo, untuk pagi gini ya kita akan coba menghirbul lagu dari Odi Malik, Lama Katan Sampai Rangkuangan. Kok kayo-kayolah surang, alun tentu denai meminta persatuan dua sangko. Denai hanya singgah saja. Sana sakampuang sa pamainan sama so dulunyo mangko tapi jalaman tua. Usah lah kayo Tuhan banggakan, lama nyokatan sampai rangkuangan. Itu apa kayo balinda orang punya awak Jawa dari sana. Biarlah bapiti terbiasa lai babudi baguno dalam nagari. Kayolah surang, alun tentu denai meminta persatuan dua sangko. Denai hanya tinggal saja. Kok ada rasudun sana